Baba Garia Gosinai Rabindra Debbarma Biramoni Tripurani mang kwthwi 1 kilometer hakchalo kochawi thangjak kaisa bufang kotoro bo kwchajak hwnwi lukorokno koikha tei lukorok ok khnawi Baba Garia Gosinai Rabindra Debbarmani kok khnawi joto korbo press club tei kamini amchani lukorok ongkhorlaikha naiturani bagwi phiaba paithago manliya Biramoni Tripurani mang kwthwi no Baba Garia Gosinai Rabindra Debbarma je jaga sawo arono rutu laimani phungni chiming kamini lukorok tei korbo press club ni joto adong pal baksa khe yak baksa khe khlai sakni phan bai bufang kotor kotor ruwa bai tankhogui rutuk laimani mangphili phiaba paithago manya Biramoni Tripurani mang kwthwi no lukorokno birman phanangkha Baba Garia Gosinai Rabindra Debbarma bono puito chalia bisas khailia amchani lukorok tei korbo press club ni adongrok bisas khailia tei bono kamini amchani lukorok bohaino belai jolijak bono belai kosto ba malaikha bini sakhlaima bai teino joto naitu laikha pal baksa phiaba maya mang kwthwi Baba Garia Gosinai Rabindra Debbarma no lukorok belai jolijak bini kamingkha Bisamganj Pontobil kamini Biramoni Tripura thwimani lai thangnai talni 20 tarikh o thwimani tabok 20 tarikh kakha 1 mas kakha phiaba thangnai 20 tarikh ni chiming rutuk laimani tabok sukjora mas kaisa kakha korbo press club ni chai tongmung bai tei kamini amchaini joto lukorok chai tokkhano tabok sukjora mas kaisa kakha Biramoni Tripurani mang kwthwi maya kho kongkal khajak bahan krikha bini bekreng mankheno ungo hwnwi joto ruturani bagwi brok ongkholaikha jekphabano kwthwi man nangnai haikeba bekreng man nangnai hwnwi ongkholaimani phiaba roksa Baba Garia Gosinai Rabindra Debbarma Bisamganj Pontobil kamini o area ni sama baino borok haino hai tei kaisa jagao thangui irtulaimani mangpili phiaba maiya Tatal hwnwi borok sakha Rabindra Debbarma no puitu chalia tai omaikhano abderai tonai naitune hambai Pasando tem que virar dele. Coba. Nhưng mà tu tang lại, tu tang. Đây bố phải. Đây. Ini udah kayak apa?